lotion dem empty, throw away di bottle dem. When di cologne and di perfume dem done, throw away di bottle dem. Fi really have empty bottle pile up inna yuh dresser these days inna 2014 really nah add up. It nuh look good. And when mi seh it nuh look good, it nuh look good. A man mi see mostly have a habit fi do it, yuh know. Woman do it, yuh know, but really a man mi see follow it more. Mi know dem likkle ting deh go. Yuh will have all yuh one room and have all yuh gyal a come check yuh and dem likkle way deh, and by right, yuh nuh really want she come deh so and see like nothing nuh a gwaan. Yuh want have up like one likkle cologne and one likkle lotion and something, yuh know, fi give off a piece a impression, like, which nothing wrong wid dat, yuh know, but more time better if yuh be really a man, because yuh deh deh all underneath dem mats deh, yuh know, and when yuh look, yuh end up shame, yuh know, because anything can go down. Yuh will all deh deh a chill easy, and when yuh look, all one big breeze blow up yuh curtain, and when yuh look, lick off di whole a empty bottle dem. Off yuh dresser. Off yuh dresser, and when yuh look, yuh haffi a scramble and a pick dem up and look like idiot. Yuh look like a bigger fool deh so. Or, woman, let mi tell yuh something bout woman. Woman, when woman come a man yard, a one ting wid dem, dem fast. When mi seh dem fast, dem fast, dem yai deh all bout inna yuh place. Yuh never fi go piss. By di time yuh turn yuh back, gyal yai deh all bout inna yuh place. When mi tell yuh seh dem know everything weh inna yuh place from before dem lef out a dat. Dem have a habit too again when dem come yuh place and dem done do weh a do, yuh know seh alright, dem gone, yuh likkle dresser, cah mark it enough fi yuh look like yuh have one nice sweet sweet yuh dresser. People want sweet sweet up when dem go a man go give weh business and out fi lef, yuh know. So bams now, yuh deh deh now, a gyal get up now, unu done do weh unu a do, she go a dresser, a lotion nuh deh here. Cause some a dem just really, all when dem nuh need it, dem just feel like dem want go get inna something. And bams now, gyal get up, go a yuh dresser now, and draw off di lotion. Lotion bottle empty. Draw off di body splash. Body splash, body empty. Draw off di Axe spray. When yuh look, Axe spray empty. How yuh feel deh so? A joke mats dat, man. If yuh nuh have nothing, just mek a gyal know seh yuh definitely nuh have nothing, cah fi yuh win a girl a road already as a man and she reach di point weh she reach yuh yard and reach inna yuh bedroom, yuh know, trust mi, 90% a di time di business a give up, cah from dem carry di business fi go up, fi give up, di business a go up. So cool off a heap a empty bottle dem pon di dresser, man. Dat a from inna di 90s, man. Dat nuh look good inna 2014, yeah.